Saeculo quinto ante Christum natum, Athenis honestissimum habebatur tibiis canere, sed deinde aliquid accidit. Et haec ars sublata est. Hodie videbimus quid acciderit. Ergo haec ars, haec disciplina honestissima, tibiis canendi, quodam modo sublata est. Well, non iam hominibus placebat. Quid acciderit? Hodie discemus, nam legemus Gellium, qui est fons omnium rerum. Quicquid cognoscere velis, apud Gellium invenias. Non est verum, sed potest esse verum, quoniam tam multa apud eum inveniuntur. Gellius scripsit illud opus noctes Atticas, quod opus nisi forte iam legistis, maxime suadio, vehementer suadio ut legatis. Non omnia sunt iucunda, quae eo opere continentur, sed plurima insunt, quae tum risum, tum studium movere possint. Sed, adrem, praelegam locum deinde tractabimus omnia ea, quae fortasse difficiliora, vel obscuriora esse possunt. Quam ob causam nobiles pueri Atheniensium tibiis canere desierint, cum patrium istum morem canendi haberent. Alcibiades Atheniensis, cum apud avunculum Pericleen, puer artibus ac disciplinis liberalibus erudiretur, et arcessi Pericles Antigenidam tibicinem iussisset, ut eum canere tibiis, quod honestissimum tum videbatur, doceret tradita sibi tibias, cum ad os adhibuisset inflassetque, pude factus oris deformitate abiecit infregitque. Ea res cum percrebruisset, omnium tum Atheniensium consensu disciplina tibiis canendi desita est. Ecce, hic est locus. Nunc, singula tractabimus. Primum, quasi inscriptio ipsius loci. Quam ob causam nobiles pueri Atheniensium, nobiles qui summo loco nati erant, qui quasi bona familia nati erant. Atheniensium tibiis canere desierint, et tibiis canere est, tibiae est instrumentum musicum in quod infles, vel quod infles, et deinde exit sonitus, fortasse pulcher, fortasse horrendus, si nescias hoc facere, ut ego. Itaque hoc instrumentum ad moveas ad os, et deinde infles, et sic exit fortasse pulcherrima musica. Ergo pueri nobiles Atheniensium tibiis canere desierunt, cum patrium istum morem canendi haberent. Id est, hoc facere desierunt, quamquam hic erat mos patrius, canere tibiis erat mos patrius, et mos patrius, si patrius est, id est a patribus, a maioribus hoc accepimus. Et fere est proprium patriae, itaque est res quod iam diu fit. Sed tamen hunc morem abiecerunt, desierunt. Alcibiades Atheniensis, et Alcibiades est praeclarissimus dux qui multa praeclara fecit. Alcibiades Atheniensis, cum apud avunculum Pericleen, et Pericles aeque fortasse etiam praeclarior est, quam ille, et dux orator, qui Athenis multas res gestas, gessit, fecit, edidit. Cum apud avunculum Pericleen, puer, est Alcibiades erat puer, et cum puer esset,
artibus ac disciplinis liberalibus erudiebatur. Et erudire significat aliquem plerumque quasi doctiorem facere. Quasi habemus adjectivum rudis, quod est non politum. Et deinde, se erudimus, est tollimus hominem ex quasi ruditate, ex ignorantia, ex quasi rusticitate, redimus hominem eruditum, doctum. Itaque, hic Alcibiades erudiebatur, et quibus rebus? Artibus vel disciplinis liberalibus. Et hoc fiebat apud Periclen, apud illum praeclarissimum. Ergo, Alcibiades puer, apud Periclem, varias res discit. Et tum, Pericles, arcessi Pericles Antigenidam Tibicinem iussisset. Est cum iussisset. Est postquam, hoc factum est, postquam eum arcessi iussit. Et arcessere est fere ad se vocare. Iubere aliquem arcessi est fere efficere ut aliquis veniat. Si mihi opus est magistro nescio cantandi, possum magistrum artis cantandi, vel artis cantatoriae arcessere, ad me vocare. Ergo, Pericles Antigenidam Tibicinem arcessi iussit. Et Tibicen est qui canit Tibiis. Et cur hoc fecit Pericles? Ut eum canere Tibiis, quod honestissimum tum videbatur, doceret. Id est, Pericles eum illum Tibicinem ad se vocavit, ut doceret Alcibiadem canere Tibiis. Taca, eus tu, o Tibicen, veni huc, docebis hunc Alcibiadem canere Tibiis, erit pulcherrimum, fortasse pecuniam accipies, fortasse non, fortasse aliquo loco in insidias incides, bene habet, nemo scit, bene habet. Et sic, hic Tibicen, dat, vel tradit tibias Alcibiadi. Ecce, hae sunt tibiae, parve puer, ecce, habet tibias, tibias. Et quid facit tum Alcibiades? Cum ad os, et hoc est os, quo loquimur, cum ad os adhibuisset, id est admovisset, id est cum posuisset tibias ad os, ad labra, quod admovisset, inflassetque, et inflare, flare est hoc facere, et inflare est hoc facere in aliquam rem. Et hic, carte, in ipsas tibias, quasi spirat, expirat. Et aquae tibias inflat. Et quid tum fit? Nunc hic Alcibiades puer in tibiis, vel tibias sic inflat. Et tum, pude factus oris deformitate abiecit. Pude factus. Cogitate hic de verbo pudoris, pudor. Est ille sensus qui efficit ut non iam velimus facer aliquid fortasse quod nobis indignum videtur. Dicimus pudet hoc facere, id est nolo hoc facere quoniam homines me aliquid mali fecisse putabunt. Saepe homines fortasse si quid minus bene facere sciunt, pudet eos hoc coram aliis facere. Vel multos homines, multos amicos meos, pudet coram hominibus loqui. Quod minime mirum est, et ego hoc sensi saepissime. Sed, ergo, pudor, et pude factus est qui pudorem sentit. Possumus etiam dicere, fortasse pudore affectus. Sed pude factus, et propter quid? Oris deformitate. Oris deformitate. Deformitas oris. Et ecce, os oris, hoc est os. Et deformitas
est ubi non iam pulcrum est quasi status foeditatis. Dicimus formosus, siquid pulcrum est. Ille vir formosus est. Hoc templum est, fatas non formosum, dicitur de templis. Sed tenetis est pulcrum, pulcher. Sed deformis est foedus, non pulcher. Et deformitas est, quasi ipse status huius rei. Et oris deformitate, propter oris deformitate. Hic habemus ablativum, quo designamus nunc quasi causam, vel instrumentum, causam potius. Huius pudoris. Pude factus oris deformitate. Id est, dum tibias inflat, sentit os sibi quasi inflari, et deforme fieri. Et hoc non placet. Hoc est foedissimum, non. Quid est hoc? Et quid tum facit? Tum tibias, pulcherrimas tibias, sumit et abicit. Abicit has tibias, sed hoc non satis est. Non modo tibias abicit, sed infregit eas. Et est fregit. Tibias, et einde potasse hoc fecit, et sic tibias omnino delevit. Rem augio, sed tenetis. Ei hae tibiae minime placebant. Propter hoc quod os quasi deformabant. Deformarent. Fortasse dicendum est, quia mihi non itam videtur. Sed, nunc hoc fecit. Alcibiades tibias fregit. Deinde, ea res, est Alcibiadem hoc fecisse, tibias fregisset, dixisse, hoc est indignum quod os deformaretur, ea res cum percrebruisset, percrebrescere, percrebescere, significat fieri notum, quasi divulgari, est fama divulgatur, multis locis, multi homines hoc cognoscunt. Si res apud multos homines nota fit, possumus dicere eam rem percrebrescere. Est fieri notam apud multos homines. Variis in locis plerumque peregre etiam, alis in civitatibus. Ea res cum percrebuisset omnium tum Atheniensium consensu. Consensus, quid est? Est ubi idem sentimus. Si ego hoc sentio, tu idem sentis. Caesar pessime scribit, hoc sentio ego. Deinde alius, Caesar sane pessime scribit. Et duo verba quidem continuare potes quin de castris loquatur. Deinde tertius, sane Caesar est pessimus et nunquam legendus. Hic res homines consentiunt, est consensus. Deinde, hic omnes Athenienses consentiunt, idem sentiunt, idem cogitant fere, de hacre. Itaque consensu omnium Atheniensium, quid factum est? Disciplina tibiis canendi desita est. Disciplina tibiis canendi. Id est hoc tibiis canere non iam fiebat. Desita est, desinere est finem facere, non iam facere. Itaque, propter hunc unum Alcibiadem. Ni ille fuisset, ni unus Alcibiades fuisset, omnes Athenienses tibiis cecinissent. Sed propter hunc unum hominem puerum, quidem haec ars desita est. Mirum. Quid vobis videtur? Est honestissimum tibiis canere an inhonestissimum indignissimum? Difficile dictu. Scribite. Et si haec pellicula vobis placuit, rogo ut hoc pollice ostendatis, nam hoc est magno nobis usui. Tantum. Bene volete.